Manera ta conoci, durante di pandemia nos di Aruba mester a presta placa di Hulanda pa nos por a cubri gastonan cu tabata tin mester a wordo cubri. Una bes cu e pandemia bati na nos porta y nos a cera frontera, Aruba no haya entrada mas y ora e unico camino cu nos por a haya fondonan tabata via Hulanda. Cu e fondonan aki nos a presta un total di 906 miyon florin pa asina nos por cubri esnan cu tabata tin peliger pa perde trabou, pa no perde trabou, cu e proyecto di loonsubsidie, mama y tata na famia cu a perde trabou pa haya toch un compensacion financiero cu tabata yama fase, paketenan di cuminda pa esnan cu no tabata tin modo, tambe un contribucion financiero pa empresanan mediano y chikito. Tur esey ta cosnan cu nos a haci y pa esaki mester a cera e prestamo aki cu Hulanda. Aruba y Hulanda awor cu nan a yega na acuerdo cu e debe aki ta madura na october di 2023 y pues nos mester yega na un acuerdo pa mira con ta refinancia esaki, paso nos no tin 906 miyon pa paga na october. Ya caba e prome logro importante tabata na april, ora cu hunto cu colega minister di Finanzas Xiomara Maduro nos tabata na Hulanda y nos a negocia cu Hulanda y nos a comunica cu Hulanda cu nan lo refinancia e debe aki. Pues, esey ta algo hopi importante pasobra e ta haci nos bida hopi mas facil en bes di mester bay busca pa fiansa na mercado internacional. Hulanda, na momento aki, a ofrece nos dos opcion. E prome opcion cu tin riba mesa ta cu Hulanda ta refinanciando e placa aki na mesun manera, e mesun condicion cu si Aruba lo a presta riba mercado internacional. E interes, den caso aki, un interes relativamente halto, cu ta entre 6 pa 8%, y e debe lo mester wordo paga den 20 aña, y esaki ta interes cu Aruba ta pagando caba riba mercado internacional. E di dos opcion, Hulanda a bisa nan ta dispuesto pa rebaha interes na mas o menos 3,5%, pa mesun temporada di 20 aña, cu tal cu nos cumpli cu condicion pa regla supervision financiero den un ley nobo, un ley di Reino, cu ta wordo stipula finalmente door di Conseho di Minister di Reino. Si nos bay di acuerdo cu e ultimo opcion aki y paga menos interes, claro, financieramente e tin su beneficio na termino corto, pero nos tin un poco duda con esaki lo traha na termino mas largo. Pa cuminsa, na momento cu nos acepta e supervision financiero den un ley di Reino, nos na Aruba varios biaha nos a informa Hulanda cu e ora nos ta pone condicion mescos cu Corsou cu Sint Maarten, cu a haya supervision financiero den un ley di Reino, den un Rijkswet. Corsou cu Sint Maarten a haya dispensacion di nan debenan na momento ey. Kwijtschelding. Hulanda awor cu no kier papia mes di kwijtschelding, no ta considerando kwijtschelding. Pues esey ta algo cu pa nos, nos a bisa desde un comienso, cu ta hopi importante. E di dos punto ta cu Parlamento, si en caso nos bay pa un Rijkswet, un ley di Reino, Parlamento di Aruba lo no tin envolvimento mas asina cu e ley wordo aproba. E supervision financiero di Reino, si en caso cu esaki mester bay cay den man di Conseho di Minister di Reino, ta pone cu Parlamento di Aruba ta wordo descualifica pa loke ta trata e decision cu tin cu wordo tuma riba tereno di supervision financiero. Hulanda lo kier pa e supervision financiero wordo regla den un ley di Reino, mescos cu Corsou y Sint Maarten, y mester bisa cu tin un evaluacion riba e efectividad di e ley ey di Corsou cu Sint Maarten, cu ta planea pa aña aki ainda. Pues e mester tuma luga ainda y na momento aki nos na Aruba no ta convenci cu e ley di Reino di Corsou y Sint Maarten berdaderamente a yuda mehora finanzas y economia di Corsou y Sint Maarten. Si bo compara e desaroyo di Aruba, compara esaki cu esun di Corsou y Sint Maarten, bo ta mira cu Aruba tin un desaroyo economico hopi mas grandi, pues nos no ta convenci cu e ley di Reino aki, cu ta conta desde 2010 pa Corsou y Sint Maarten, y cu Hulanda kier pa nos acepta awo, anto ora duna nos interes abou, nos no ta convenci cu esey lo yuda Aruba sigui desaroya. Un aspecto cu semper a pone Aruba resalta den region ta cu nos mes kier dicta nos desaroyo economico y principalmente nos no kier wordo frena den esaki sin mas. Adicionalmente, nos no por perde di vista cu Aruba ya caba tin supervision financiero externo independiente door di CAFT, cu ta regla den un ley, un ley di LAFT. Esaki ta un instrumento cu desde 2005 a resulta di funciona. Paso el a frena e debenan extravagante cu gobierno e tempo ey di AVP. tabata cerando aña tras aña, pero una vez cu e ley aki a drenta na vigor, el a frena esey, el a baha e deficit nan. Pues pa motibo aki nos no por acepta e condicion cu Hulanda tin awor riba mesa sin mas, pasobra nos kier purba di yega berdad na un miho interes pa e pueblo di Aruba, pero algo cu nos ta sigur tambe cu lo yuda y beneficia e pueblo di Aruba den futuro tambe. Aruba actualmente ta den pleno desaroyo. Segun IMF, Aruba ta un di e paisnan cu mas fuerte a wordo afecta pa e pandemia, pero ta e pais awor aki den Caribe cu ta mustrando un desaroyo impresionante. Y nos gobierno ta trahando duro pa sigui desaroya nos economia, pa crea mas cupo di trabou, pa mas mama y tata di famia sigui haya trabou. Ya ta miles di esunnan cu ya caba haya trabou y nos ta mira desaroyo ta creciendo y pa e motibo aki nos no por acepta e condicionnan cu Hulanda ta impone asina sin mas. Sin embargo, nos ta sigui na mesa, nos ta sigui negocia cu Hulanda pa nos saca e miho, miho posibilidad di un deal pa Aruba, pa nos ciudadanonan y pa nos futuro generacionnan.